Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӳлемелле е ҫук? Тӗп юсавшӑн пурин те тӳлемелле. Саккун йышӑнсан аслӑ ҫултисене укҫа-тенке каялла тавӑрса парӗҫ. 20 ҫул хӗрлӗ автанпа кӗрешсе пӗчӗкренех пушарнӑй профессине кӑмӑлланӑ Геннадий Пушкин ҫак утӑмшӑн нихӑҫан та ӳкӗнмен. Япӑх куракансем валли республика картти. Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ куҫ курманнисене географи вӗренме май туса панӑ. Чӑваш Енре паян Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусен йышӗнче республикӑн иртнӗ ҫулхи социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетесси, кӑҫалхи тӗллевсене уҫӑмлатасси, пушар, ҫурхи ейӳ вӑхӑтӗнчи хӑрушсӑрлӑх, тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатасси пирки те калаҫрӗҫ. Пӗрлехи информаци кунӗнче Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Василий Чапаев ячӗллӗ промышленноҫ производствин заводӗнче пулчӗ. Республика тата хула влаҫӗн тӗп тӗллевӗ – хулари, республикӑри предприятисене ҫирӗп ӗҫлеттересси, унта вӑй хуракансен шалӑвне ӳстересси. Юлашки икӗ уйӑхра Чапаев завочӗ производство кӑтартӑвӗсене лайӑхлатнӑ. Шел пулин те пур заводра та лару-тӑру ун пек мар, терӗ Леонид Черкесов мэр тӗлпулӑва пуҫланӑ май. Малалла вӑл тӗп хулан ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула бюджетра улшӑнусем кӗртнӗ пулин те республикӑра социаллӑ объектсен строительствине чарса лартман. Пӗлтӗр Шупашкарта ҫеҫ 400 пине яхӑн тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр тунӑ. Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Енӗн тӗп хули ку енӗпе малта пыракансен шутне кӗнӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ ҫуртсене куҫармалли программа та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пӗлтӗр 265 хваттер тунӑ. Кӑҫал социаллӑ программӑпа килӗшӳллӗн 1700 яхӑн ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Ача сачӗсем тӑвассипе те Шупашкар пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче Шупашкарта пилӗк спорт объекчӗ, вунӑ бассейн хута янӑ. Ҫурт картишӗсен 70 процентне юсаса хӑтлӑх кӗртнӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Кӑҫалтан вара шкулсем тума пуҫлӗҫ. Чи малтанах ҫӗнӗ районсенче, калӑпӑр, Гладков урамӗнче ҫӗклӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Республика. Иван Моторин премьер-министр Мускавпа Сыктывкар хулисенче командировкӑра пулнӑ. Тӗп хулара Шупашкарти эрех-сӑра завочӗн аталанӑвӗ, Канаша монохуласен программине кӗртесси пирки калаҫнӑ вӑл. Чӑваш Енпе Коми республикисен хушшинче килӗшӳ алӑ пусассине сӳтсе явнӑ. Иван Моторин юлашки вӑхӑтра сарӑлнӑ сас-хурапа та уҫӑмлатрӗ. Коми республикине ӗҫлеме кайма шутламасть вӑл, малалла та чӑваш правительствине ертсе пырӗ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлесси паян та халӑх хушшинче тӗрлӗ ыйту ҫуратать. Ҫавна май ҫине-ҫинех тӗлпулусем, тӳрӗ линисем ирттереҫҫӗ. Хальхинче «Грани» хаҫат редакци шӑнкӑравсем йышӑнчӗ. Ыйтусене Чӑваш Республикин строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов, Шупашкар хулинчи тӗп юсав фончӗн директорӗ Олимпиада Епифанова ирттерчӗҫ. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсассипе ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Ҫынсене ҫав-ҫавах пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлемелле е ҫук? Шупашкар хулинчи тӗп юсав фончӗн директорӗ Олимпиада Епифанова саккун тӑрӑх тӳлемелле. Вӑл коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли тытӑма кӗрет терӗ. Юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра тӳлесе пыракансен те ыйтусем пур. Пуш уйӑхӗнчи уявсем хыҫҫӑн хулара пурӑнакан чылай ҫынна квитанцисенчи хисепсем тивӗҫтермеҫҫӗ. Документ тӑрӑх, кӑрлач тата нарӑс уйӑхӗсемшӗн парӑм пур-мӗн. Ку Раҫҫей почти тивӗҫсӗр ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра укҫа-тенке ҫӗнӗрен шутласа хваттер хуҫисен счечӗ ҫине куҫарса парӗҫ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн кашни уйӑхри вуннӑмӗш числоччен тӳлев йышӑнаҫҫӗ. Ҫынсем вӑхӑтра тӳлеме тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Анчах та пенси вуниккӗмӗш, ӗҫ укҫи ҫирӗммӗш числора куҫнӑран яланах вӑхӑтра тӳлеме май килмест. Ҫавна май парӑм ҫуралать-мӗн. Ҫуртра пурӑнакансен тӳлеве йышӑнакан куна хӑйсен палӑртма май пур-мӗн. Анчах та чи малтанах хваттер хуҫисен управляющи компанипе килӗшӳ тумалла, документа тӗп юсав фондне кӑтартмалла. Аслӑ ҫулти ҫынсенчен те шӑнкӑрав нумай пулчӗ. Пӗлтӗр Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 80 урлӑ каҫнӑ ватӑ ҫынсене тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлессинчен хӑтарма саккун йышӑннӑ. 70 ҫултан иртнисем вара палӑртнинчен чылай сахалрах тӳлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 80 ҫулти ҫын ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курайӑп-ши тет. Унӑн хваттерӗнче документсем тӑрӑх тӑван хӗрӗ пурӑнать. Анчах та тӗпренчӗкӗ ют хулара тӗпленнӗ. Шел те, ҫук. Мӗншӗн тесен документсем тӑрӑх хваттерте ӗҫлеме пултаракан сусӑрсен йышне кӗмен ҫын пурӑнать. Ыттисен те тӳлемелле. Анчах пӗччен пурӑнакансене ӑна кайран бюджетран тавӑрса параҫҫӗ. Халӗ ҫак саккун проектне хатӗрлеҫҫӗ. Енчен те тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлессипе ыйтусем юлчӗҫ пулсан, ыран наци библиотекине пыма пултаратӑр. Унта Чӑваш Республикин. Ен строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов тӗлпулу ирттерӗ. Вӑл ирхине 10 сехетре пуҫланать. Какая квартира? Пахча ҫимӗҫпе аш-какай суту-илӗвне йӗркелес пулсан мӗнле документсем кирлӗ? Сӗт-ҫу продукцийӗпе вӗрентӳ учрежденисене тивӗҫтерес тесен мӗн тумалла? Ҫак ыйтусене бизнес тата влаҫ уҫӑ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Унта усламҫӑсемпе Роспотребнадзор ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗлтӗр Роспотребнадзор ӗҫченӗсем ирттернӗ кӗтмен тӗрӗслевсен хисепӗ ӳснӗ. Ҫакӑ халӑх ӳпкевӗсем нумайланнипе ҫыхӑннӑ. Палӑртнӑ йӗркене пӑхӑнман усламҫӑсене вӑтамран 4000 тенкӗ штраф тӳлеттернӗ. Вӑл пысӑках мар пулин те предпринимательсене ҫитменлӗхсене татса пама хистет. Ҫакӑ планпа палӑртнӑ тӗрӗслевсенчен хӑтармасть. Калӑпӑр, вӗрентӳ тата сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче Роспотребнадзор ӗҫченӗсем час-час пулаҫҫӗ. Предпринимательсене ларура ытларах суту-илӳпе ҫыхӑннӑ саккунсем кӑсӑклантарчӗҫ. Тӗслӗхрен, ача садне сӗтпе тивӗҫтерес тесен мӗнле хутсем пухмалла? Малтанах вӗсен шучӗ ҫав тери нумай пулнӑ, халӗ ӗҫе ҫӑмӑллатнӑ. Предприниматель ӗҫӗ-хӗлне йӗркелесе яракансен Роспотребнадзора санитари нормисене пӑхӑннине ҫирӗплетекен хутсем тӑратмалла. Вӗсене кӗске вӑхӑтра пӑхса тухаҫҫӗ. Специалистсем усламҫӑсен кашни ыйтӑвне ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Хуравсене ҫитес вӑхӑтра управлени сайтне вырнаҫтарӗҫ. Кун пек тӗлпулусене татах та ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Игорь Зверев. Хамӑр тӑрӑхри географие шкул ачисем ятарлӑ атлассем тӑрӑх вӗренеҫҫӗ. Унта ҫут ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене экологие карттӑсем ҫинче курӑмлӑ сӑнланӑ. Шел, пурте ҫак атлассемпе вӗренеймеҫҫӗ. Сӑмахран, япӑх куракансем. Географи обществи ҫак ҫитменлӗхе сирчӗ. Япӑх куракан ҫын тавралӑх илемӗпе, сыввисемпе тан киленеймест. Сусӑр ачасене республика ҫут ҫанталӑкӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе тата пуянлӑхӗпе паллаштарас тӗллевпе Вырӑс географи обществи Уҫӑ Чӑваш Ен проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн пӳрне вӗҫӗсемпе туйма май паракан карттӑсем тунӑ. Малашне сусӑр ачасем республикӑри районсемпе тӗплӗнрех паллашма, хӑш районта мӗнле кӳлӗсем вырнаҫнине, ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсем пуррине хӑйсем тӗллӗн вуласа пӗлме пултарӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн географипе паллаштаракан аудиоуроксем те хатӗрлесе кӑларнӑ. Вӗсене ҫыртарма пирӗн телерадиокомпани пулӑшнӑ. Пирӗн паянхи сюжет геройӗ Геннадий Пушкин. 20 ҫул ытла вӑл вут-ҫулӑмпа кӗрешсе ҫынсене инкекрен ҫӑлать. Ҫакӑн пек яваплӑ та пурнӑҫшӑн хӑрушӑ профессие суйласа илнӗшӗн пушарнӑй пӗрре те ӳкӗнмест. Геннадий Пушкин Муркаш районӗнчи Уйкас Хачӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пушарнӑйсем ҫынсене ҫӑлнине курса мӗн пӗчӗкрен хӑйӗн пурнӑҫне ҫак профессипе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗ. Пӗрремӗш хут ҫӑлавҫӑ тумне Геннадий пиллӗкмӗш класра пушар спорчӗн ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ чух тӑхӑннӑ. Ҫар службинче тӑнӑ чухне те пушарнӑйсен чаҫӗнче службӑра тӑракансен ӗҫне сӑнама юратнӑ вӑл. Шӑпах ун чухне пулас профессие суйласа илнӗ. Салтакран таврӑнсассӑнах вутпа кӗрешекенсен йышне кӗнӗ. Унӑн ӗҫ кунӗсем Шупашкарти виҫҫӗмӗш пушар чаҫӗнче пуҫланнӑ. Хӑш-пӗр куна уйрӑмах яваплисене паян та пӗр минут сиктерми астӑвать вӑл. 1995 ҫулхи ҫулла акӑ умлӑн-хыҫлӑн нумай хутлӑ ҫуртсем ҫуннӑ. Ун чухне темиҫе ҫынна ҫӑлса хӑварма май килнӗ. 2007 ҫулта энтузиастсен урамӗнчи пушарта Пушкин бригади нумай хваттерлӗ ҫуртран 10 ҫынна туртса кӑларнӑ. Ҫакӑншӑн прапорщика пушар вӑхӑтӗнчи паттӑрлӑхшӑн медальпе чысланӑ. Ҫӑлавҫӑн пуххинче кун пек тивӗҫлӗ медальсемпе ятсем пӗрре мар. Паян Геннадий пысӑк пушарсене сӳнтерекен ятарлӑ чаҫӗн аслӑ инструкторӗ. Тин ҫеҫ ӗҫе пуҫарӑнакансене ӗҫ опычӗпе паллаштарса тӗрлӗ йывӑрлӑхран тухма вӗрентет. Чаҫра тӑрӑшакансемшӗн Геннадий Пушкин тахҫанах пушар хуралӗнчи хӑюлӑхпа тӑрӑшулӑх тӗслӗхӗ пулса тӑнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Пӗлтӗр пирӗн республикӑра темиҫе спорт объекчӗ хута кайрӗ. Сахал мар ӑмӑрту иртрӗ. Унта хамӑр спортсменсемпе танах ытти ҫӗршыв спортсменӗсем те хутшӑнчӗҫ. Атлетсем чылай награда ҫӗнсе илчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе кӑҫалхи тӗллевсем пирки Чӑваш Республикин спорт министерствин коллегийӗнче калаҫрӗҫ. Паян республикӑра 4000 яхӑн спорт объекчӗ ӗҫлет. Унта харӑсах 460 000 ҫын хӑй сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Ку кӑтарту федерацин Атӑлҫи округӗнчи вӑтам кӑтартупа танлаштарсан самай пысӑкрах. Апла пулсан, эпир ҫирӗппӗнех пирӗн регионта пурӑнакансем спортпа туслӑ теме пултаратпӑр. Халӗ районсенче пурӑнакансем те коньки ҫине тӑрса бассейнра шыва кӗрсе ӳт-пӗвне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫакӑ район центрӗсенче спорт комплексӗсем хута кайнипе ҫыхӑннӑ. Чи пысӑк спорт керменӗсене Раҫҫей спорт реестрне кӗртнӗ. Ҫакӑ ҫӗршыв шайӗнчи спорт мероприятийӗ. Мероприятисене ирттерме май парать. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шучӗ татах та ӳсӗ. Шупашкарта маунтинбайк, биатлон центрсем ҫӗкленӗҫ. Ларура спортра пысӑк ҫитӗнӳ тунисене те чысларӗҫ. Олимпиада Иванова ҫӑмӑл утассипе Чӑваш Ен пӗрлештернӗ командин тренерӗнче 5 ҫул ӗҫлет. Ҫак 5 ҫул хушшинче нумай ӗҫ турӑмӑр. Манӑн ученицӑсем Европа шайӗнче, тӗнче шайӗнче ӑмӑртусенче иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Но яланах пӗрремӗш пулма тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа пирӗн ӗҫсем питӗ нумай, тӗллевсем нумай. Ҫавӑнпа та пурин те тӑрӑшса ӗҫлемелле малалла. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн корреспонденчӗсем те парнесӗр юлмарӗҫ. «Спорт пурин валли» те программа ертӳҫи Екатерина Абрамова «Журналист дебючӗ» номинацире ҫӗнтерчӗ. Ыран та республикӑра ирӗклӗ майпа кӗрешессенипе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑмӑртусем пуҫланӗҫ. Унта пӗрремӗш хут Крым команди тупӑшӗ. Красноперекопск, Евпатори тата Симферополь хулисенчен Чӑваш Ене 4 спортсмен килсе ҫитнӗ. Ыран Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗртӑван Смирновӑсен парнисене ҫӗнсе илессишӗн республика турнирӗ тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнче мала тухассишӗн ӑмӑртусем иртӗҫ. 10 регион ытла спортсменӗ хӑйсен вӑйне виҫсе пӑхма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче Крым хӗрӗсем. Евпаторири кӗрешӳҫӗсене хатӗрлекен Илимдар Сейтумеров пӗлтернӗ тӑрӑх, 2 ҫулта Крым спортсменӗсен малалла аталанма ҫӗнӗ майсемпе ҫулсем уҫӑлнӑ. Хӗрсенчен нумайӑшӗ Крым федераци округӗнче чемпион ятне тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри чылай регион ӑмӑртӑвне ҫитсе курнӑ. Халӗ те вӗсен малалла аталанас тӗллевсем пысӑк. Уйрӑмах ыранхи ӑмӑртура хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартма шанаҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрсен командин тренерӗ Ольга Смирнова каланӑ тӑрӑх, ҫак хӗрсем пирӗн спортсменсемшӗн вӑйлӑ конкурентсем. Украина ушкӑнӗ яланах вӑйлӑ пулнӑ. Унта Крым хӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ 20-мӗш балет фестивальне кӗтсе илме хатӗрленет. Унӑн ҫӗнӗлӗхӗсемпе чи малтанах журналистсене паллаштарчӗҫ. Фестиваль пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Петр Чайковскин «Спящая красавица» балет премьерипе уҫӑлӗ. Ку произведени тӑрӑх лартнӑ спектакле пирӗн артистсем самай малтан хатӗрленме пуҫланӑ. Курма килекенсене артистсен пултарулӑхӗпе танах вӗсен тумӗсем те тыткӑна илӗҫ. Кашнин костюмне хаклӑ пусмаран ҫӗленӗ. Унтан пысӑк сцена ҫине Мари Республикинчен килнӗ балет ҫӑлтӑрӗсем тухӗҫ. Михаил Булгаковӑн «Мастер и Маргарита» хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ спектакле кӑтартӗҫ вӗсем. Музыка произведенийӗн текстне Эстони балет ташшин ӑсти Май Астер Бурдма хатӗрленӗ. Пӗрремӗш хут ҫак балет 40 ҫул каялла сцена ҫине тухнӑ. Унтанпа спектакль самай улшӑннӑ. Кӑҫал ташша рок-музыкӑпа пӗрлештерме шутланӑ. Ку вара куракансемшӗн чӑннипех те кӗтменлӗх пуласса шантараҫҫӗ. Шупашкар ҫыннисемпе унӑн хӑнисем ытти хуласенчен килнӗ артистсен ӑсталӑхӗпе те киленме пултарӗҫ. Пысӑк искусствӑна кӑмӑллакансем Мускав, Питӗр артисчӗсем лартнӑ балетсене курӗҫ. Фестиваль чаплӑ концертпа вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.